ဓမ္မချစ်ခင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာ၍ အစဉ်ထာဝရ ပြည့်ဝပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေ။ ယကနေ့မှာတော့ ဓမ္မချစ်ခင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့အတွက် အရပ်လေးမျက်နှာ၊ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ၊ အရပ် 10 မျက်နှာအပေါင်းတို့မှ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာရွှေငွေများ ဒီရေလကဲ့သို့ တိုးတက်ပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ လမိုးဆွေမန္တန်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဤဂါထာတော်ကို 38 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါက လာဘ်လာဘဖွံ့ဖြိုးစေတတ်၏။ ဒီအတွက်ကြောင့် ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြကုန်လော။ Jayatu sabbamaṅgalaṃ, bhagavā arahaṃ duggata, lāṭakakittijeyya lābhatvāha. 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 Jayatu sabbamaṅgalaṃ, bhagavā arahaṃ duggata, lāṭakakittijeyya labhatvāha. Jayatu sabbamaṅgalaṃ bhagavā arahaṃ duggatalatakakittijeyya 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 labhatvāha. Jayatu sabbamaṅgalaṃ bhagavā arahaṃ duggata Lātakakittijayalābhadvāhā, jayatu sabbamaṅgalaṃ, bhagavā arahaṃ duggaṭa. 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 Lātakakittijayalābhadvāhā, Jayatu sabbamaṅgalaṃ, bhagavā arahaṃ sugatalāṭaṃkakittiseyyaḷābhatvāha. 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 Jayatu sabbamaṅgalaṃ, bhagavā arahaṃ sugatalāṭaṃkakittiseyyaḷābhatvāha.